Anan MP notok nebo Konoin Brighton Yegon kakomuch kondochi kokwet notok nebo MPs kobun region nebo West Rift asikobit kokon ng'alalutik chekimen ak makutik kwak kotinygei ak nemokyingei keib walutik en sector notok nebo chaik, mising ko kekanapta oliet notok nebo chaik en region notok nebo West Rift. Kaimuch kotuyogei en karonetab rani membaekab kot neng'oten ng'atutik kobun West Rift en bunge nebo National Assembly asikobit kong'alalen ak kokon report nenywanet kotinygei ak koimutik chekikotestai kobun olik anan kobotikab chaik en Rift Valley. Akot kounoton ko en kasarta nekaimuch kong'alal ak steshoni Brighton Yegon ak alak en membaekab kot neng'oten ng'atutik en sangut nebo bunge, koimuch kokimit kole en nguni komoche keker kele kakimuch keib walutik en telelchinet noton nebo kibagenge netelelchin chaik en emoni nebo KTDA, en mwa kole noton kokikomuch kochongenchi en kebeberta nemiten barak akobo nyalilda nebune kobotikab chaik en emoni. Kaikimit kora Brighton Yegon kole en nguni komiten barak kot mising komong'unetab chaik en factories cheterter, kit nekokotestai kora kokochi milet kobotikab chaik en emoni. En biik che echen chebo kapchaik, chebo chon kibore small scale holder tea farmers koyobu West of Rift 68%. 32 koyobu olimbo East of Rift. Ako West of Rift chuton kora ko biik chekiseretyo for a very long time. Nguni keng'ololen ng'alekab management, KTDA management service. Biik chetononjinewech factorishek chechok. Che kikisir tugul management agreement nebo factorishek chechok. Ko biik chekitebe maswali kele kingekonok jukumu directors chebo factories chechok ak kekonok responsibility of managing a factory, ko tos oboiboi en ele kimi nguni with regards to management nebo factories chechok? Because nguni keng'ololi kemoche keyai lifestyle audit en some employees chebo factory. Amune? Kilenchech miten ghost farmers chemi factorishek chechok. Miten some few clerks chetindoi kiloishek chechang chema correspondeni ak garden ak mbar netindo. Ama kele kial chaik, kakiyai kit nekibore falsification nebo weighing scale. Ko nikikitebe kit nekiteben management, KTDA management service, kele ii ng'alechu kobendito ano. Ako kimoche immediate answers chebo ng'alechuton. Number two, ko cost of production nenyon ko kikwo barak. Amune sikwo barak? Mi ng'alekab kwenik irei chemokingen kele kwenik chu kikamin KTDA. Kiakere alak chekikeinvesten en Nakuru. Ko ngoit factory, ko kabwa en staking En komostab